Къардашлар, мазгьабны айтып гетди бу сагьат къадигиз Гьюсейин-гьажи. Общий мазгьаб деген заманда кёп жагьиллени, бизин инишкаларыбыз эсине геле: гьа, пайхаммар бу ерде динни уьйрете, масала, шолай сурат геле. А бу ерде буса имам Шафиилер, билмеймен, къайдан алып бир мазгьаб къургъан не йимик геле. Кёп адам шолай англай. Тюгюл, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны биринчи учениги, айтып гетдик, Абу Гьурайрат. Гьа? Абу Гьурайратдан уьйренген Аъраж, радияллагьу ангьума. Сонг геле Нафиъ, онда охуй имам Малик, сиз эшитген имам Маликни. Имам Шафии онда охуй, имам Агьмад онда охуй, имам Агьмадда Бухари охуй, Бухариде Муслим охуй. Булар бары да бирче, бири-бирини учители болуп, учениги болуп, бири-биринден охуп гелген булар барысы да. Мен муну неге айтаман? Неге тюгюл десе, сиз билме тарыкъсыз. Мазгьаб деген заманда о Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир гьадисин айтгъан, бу ёлну тутгъан, а имам Шафии бир оьзюнден ойлашып, ёкъ. О адам, къардашлар, имам Шафии деп айтагъан адам, шолай адамлар, къардашлар, дагъы да болгъан. Тек дёртюсю, имам Абу Гьанифа, Малик, Шафии, Агьмад, радияллагьу ангьум, дёртюсю де, нечик айта, от А до Я деп айта чы. Шу башындан тутуп ахырына ерли шуланы мазгьабындагъы бары да гьукмулагъа жавап берилип чыкъгъан. Эгер билмесегиз, дагъы да мазгьаблар болгъанмы деп, дагъы да мазгьаблар болгъан, къардашлар. Шуланы вакътисинде шулай уллу алимлер дагъы да болгъан олар. Тек болгъаны учун бирлериники ярты ёлда къалгъан, бирлериники вообще чыкъмагъан. Шону учун бугюнге ерли, къардашлар, савлай жумгьурул улама деп айтагъан заманда дюньяны 90 проценти. Бизин простой халкъ тюгюл, дюньягъа айтгъан лап уллу алимлер токъташып гелген, шу дёрт де уллу имам, дёртюсю де мужтагьидлер, шуланы любойну артына тюшген адам, шу адам адашмай. Дюнья шолай токъташгъан. Гьали бугюн чыгъып биз олай, булай десек, о къыйышмажакъ, къардашлар. Бу биринчиси. Экинчиси, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан, кимлени макътагъан? Гьадис. Хайрул къуруни къарни, суммаллазина ялунагьум, суммаллазина ялунагьум. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, дагъы да огъар ошагъан башгъа гьадислер де бар. Лап да сыйлы йыл мени йылым, золотой век деп айта огъар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам 100 йыллыгъы, сонг 100 йыллыгъы, бирдагъы 100 йыллыгъы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, даража биринчи оьзюнки, сонг 300 йыл. Къысгъача айтгъан заманда, шу бусагьат сиз эшитген имам Абу Гьанифа, имам Малик, Шафии, Агьмад, оланы йылларына къарасагъыз, имам Абу Гьанифа тувгъан 80-нчи йыл. Пайхаммар айтагъан, лап да 100 йылны ичинде, макъталгъан йылны ичинде тувгъан имам Абу Гьанифа. Гечинген 150-нчи йыл. Имам Малик тувгъан 93-нчю йыл. Пайхаммар лап макъталгъан, мени 100 йылым деп айтагъан ичинде тувгъан имам Малик. Бугюн бусагьат имам Маликге сёйлеп болагъан адам бармы дюньяда? Гечинген 179-нчу йыл. Имам Шафии 150-нчи йыл. Пайхаммардан сонггъу экинчи ерде. Экинчи ердеги затда тувгъан имам Шафии. 204-нчю йыл гечинген. Имам Агьмад да ондан сонг геле, 164-нчю йыл тувгъан, 241-нчи йыл гечинген имам Агьмад. Къараш, къардашлар, къара, Пайхаммар макътап турагъан адамлар, шоланы ичиндеги адамлар гьали бизге англата тура, бизге мазгьабланы. Сонг да, къардашлар, бирдагъы бир зат бар, биз гьар заман биз оьзюню ичинде сакълама тарыкъ зат. Не зат деп айтсагъыз, биринчи гьадисни, шу гьадис сагьигь, шу гьадис гьасан, токъташгъан, токъташмагъан деп вообще илмуну ким язгъанын билемиз? Имам Шафии. Биринчи шу илмугъа бир шуну англатыв берген адам биринчи дюньяда, конечно, о бирчилер де билмей тюгюл, барысы да биле болгъан ону, но гьали къара, китапда кёп зат бар. Китапда насигьат этмек учун шу ичине сайлап, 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 сайлап ала. Шолай илмуланы ичине сайлап, шу илмуну, гьадисни токъташгъан, токъташмагъанын биринчи язгъан адам имам Шафии. Бугюн бусагьат биз, инишкалар, бизин жагьил яшлар, вай, имам Шафии де айтгъан, булай деп де бар чы, дей. Амалсыз, талайсыз. Имам Шафиини сен, имам Шафиини йимиклеге сен, сен де сёйлеймисен, башгъасы да сёйлеймисе, всё, вообще динни ябып биз къоюп къойсакъ яхшы. Шолар да биз сёйлеймисек. Бу бир яны. Экинчи яны, мазгьабны тутмагъа яраймы, ярамаймы деген заманда, къардашлар, билип къоюгъуз. Бизин акъидабыздан башлап, нечик айта, от А до Я деп айтагъанлай, любой соравгъа шариатда, любой соравгъа бизин китапларда жаваплар бар. Китапларда жаваплар бар. Биз оьзюбюз ойлашып айтагъан зат тюгюл, къардашлар, билип къоюгъуз. Бирдагъы айтып тураман сизге, жумгьурул улама, жамагьирул улама, алимлени лап да кёп яны. Англашыламы? Масала, 100 алим бар буса, шуланы 80-и бир мненияда. Не мнениядыр, къардашлар? Адам бир мазгьабны тутса яхшы дей. Къара, огъар гьадис бармы десенг, огъар гьадис ёкъ, къардашлар. Огъар гьадис ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абу Гьанифа мазгьабына туругъуз деп айтмагъан, Шафии мазгьабын тутугъуз деп айтмагъан. Но положение шогъар геле, къардашлар. Вообще мазгьаблар неге башлангъан билемисиз? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында пайхаммар бар, устаз, пайхаммар, алим. Пайхаммар бар зат айтып тура, бар халкъ уьйренип тура. Вообще бир зат да тарыкъ тюгюл. Мунда вообще шеклик ёкъ. Бар халкъ, бир сорав гелди, пайхаммаргъа айта, жавап берди. Сорав гелди, жавап берди. Бары да халкъ бир затына юрюп тура. Бир проблема ёкъ. Проблема башлангъан къачан, къардашлар? Бир 100 йыллар гете туруп, 50, 60, 100, 150 йыллар гете туруп, чыкъгъан бек гьакъыллы адамлар. Олай тюгюл чю, булай дей. Къарай, бирдагъы бириси бу якъгъа тарта, бирдагъы бириси тарта бу якъгъа. О, алимлер, уже аврув гирме башлагъан заманда алимлер шо къыргъа багъып, о якъгъа багъып тартагъанлагъа, шолагъа къургъан китаплар, къардашлар. Олай тюгюл, сен тюз англамайсан гьадисни. Гьадисни англама тарыкъ, Пайхаммар алейгьиссалам шолай айтса да, шулай англама тарыкъ шону деп, бизге къургъан олар, шо гьадислени жыйып, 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 жыйып къургъан. Бир. Экинчиси, имам Шафии деген заман нечик англайсыз? Гьали бизде айтылагъан заман имам деп, магъа да айта, мунда барына да имамлар деп айта. Тек о имам тюгюл, къардашлар. Сиз билигиз, китапда сёйленеген имам неси, кимни айта билемисиз? О должность, даража. Не даража десегиз, хата болма сюймеймен, 300 000. Хата болма сюймеймен, 300 000 гьадисни гёнгюнден билеген адамгъа бизин шариат, вообще ислам динде шогъар айтыла имам. О должность, англашыла чы, погонлар о. Уллу имам. Гьужжатул ислам дей, 100 000-ни билемисе, бирдагъы бир ат айтыла огъар. Бизде просто юртну имамы деп булай къолланып къалагъан сёз. Имам Шафии деген заманда адамланы эсине геле жагьиллер, нишкалар, олай тюгюл. Бизин имамыбыз да бар чы, башгъа имам Шафии, о да имам, бу да тюгюл, о имам деп айтагъан зат бизде къолланагъан имам. Ну, халкъны алдына тюшген адам, о башгъа масъала. Амма бу имам Шафии, имам Бухари деп айтагъанлар, булагъа салгъан ислам, вообще бизин ислам, дин ислам салгъан олагъа погонлар, звёздочкалар салгъан, олар, къардашлар, 300 000, 500 000, 600 000 гьадисни гёнгюнден билеген уллу имамлар. Онда шолагъа салынгъан шо айтылагъан сёзлер. Дюньяда бар, къардашлар, дюньяда бар эки тюрлю адам. Муну айта, опять, мен сизге китапдан, сиз берген соравлагъа, ну, халкъ арада юрюлеген соравлагъа гёре жаваплар муна китапда айтып тураман сизге. Китапда айтып тураман. Мен къаст этежекмен, шу аз заман ичинде бу терен мен сизге айтып болмайман бар затны. Заман ёкъ. Уьст-уьстюн, уьст-уьстюн, уьст-уьстюн айтажакъман, къаймакъ-къаймагъын айтажакъман сизге. Ну, Аллагь буюрса, биз англатма сюемен сизге бир, хотя бы аз затны сама. Дюньяда бар эки тюрлю адам. Бар алим болсун, муталим болсун, авам адам болсун, бар мужтагьид адам бар. Мужтагьид деген кимдир? Муна шу дёрт де адам. Имам Абу Гьанифа, Малик, Шафии, Агьмад радияллагьу ангьу. Шолардан къайры къалгъан халкъ барына да шоланы артына тюшме тарыкъ. Дюньяда бар дагъы да о простой вопросгъа ответ бар дюньяда. Просто къарап, шу ярыкъмы, къарангымы? Ярыкъ. Биревню сама шеклиги бармы? Ёкъ. Шу кагъыз акъмы, къарамы? Акъ. Биревню сама шеклиги бармы? Шончакъы да шеклик ёкъ масъалалар бар. Бизин жагьиллер къозгъай, къозгъай, амалсыз талайсыз. Давно битген о масъала. Къой. Не масъала десегиз, ва, о мазгьабны тутма яраймы деп. Дюньяда дагъы алимни сиз билемисиз, эшитгенмисиз? Муна любой китапны ачыгъыз. Сизин шайыхыгъыз болсун, Гугл шайых. Ач Гуглну. Любой не сен зат бер. Тафсирни ким этген? Тафсирлени. Я да Шафии, я да, мисал, Абу Гьанифа мазгьабы, я да имам, дагъы имам ёкъ, къардашлар, эй. Дюньяда любой грамматика илмусуна гир, сюйсенг шариат илмугъа гир. Имам Навави, гиччирек, 54 йыл яшагъан, къатын алмагъа заманы болмагъан. Охуй, охуй, охуй туруп, алмагъа заманы болмай, оьмюрюн ислам динине берип гетген имам Навави. Имам Нававини къарагъыз, ачыгъыз любой китапны, Шафии. Амалсыз. Бу авлия болгъан экен, Шафии деп язмагъа. Бугюн жагьиллер бизин бек гьакъыллы болуп къалгъан. Ал имам Суютини, сиз билеген, лап айтылгъан уллу Бухариге шаргь этген дюньяда номер один кимдир? Имам Суюти. Суюти шафиили. Ал лап Ибну Гьажар Гьайтамини ал, Рамалини аламысан, Субукини аламысан, къайсы имамны сюесен. Любой дюньяда айтылгъан, шу бизин ислам динге загьмат тёгюп, китап язгъан, китап жыйгъан, халкъны яйылма къоймай, динни сакълагъан любой имамгъа къарагъыз, яда имам Агьмат мазгьабы, яда Малики, яда Гьанафи, дагъы имамлар ёкъ, дагъы ёкъ, жагьиллер, сиз къарагъыз просто. Биз сизин алдама сюймейбиз, биз сизге башгъа затларда ёрама сюймейбиз, биз сизге англатабыз китапдан. Бир де булай зат болуп къала. Бир де булай зат болуп къала. Бир танышым бар эди. Биз тилеп, бек айтып салгъан эдик Буйнакскийге охумагъа. Бек яхшы яш, ва, Сартын агъай деп шулай турагъан яш эди. Мадрасада бир йыл охуду о яш, бир йыл. Охуп болмай, ну, болмай. Вообще болмай охуп, бажармайгъангъа мадрасадан тайды. Тайды, тюшдю бизин якъда оптовый, билесиз чи, бизин якъда бар шонда, мороженое заводну алдында оптовый бар. Бир йыл да гетмеген, ва, Сартын агъай, олай тюз тюгюл чю. Айтдым, ва, не, неге? Я, олай тюз тюгюл, сен тюз айтмайсан муну. Айтаман, токъта, токъта. Сен чи охуп битмединг, охуп болмадынг. Мен айтаман, бунда оптовыйда, подвалларда мадраса сама ёкъму биз билмейген? Айт, халкъгъа айтайыкъ, онда аз заман ичинде бар зат уьйретеген мадраса бар буса, йибермейик Буйнакскийге, йиберейик оптовыйгъа, базаргъа йиберейик, онда уьйренсин. Болуп болмай олай, къардашлар. Нече жагьил яш, тюнегюн янгы бир йыл гьарам малгъа охуп тургъан адам, 25 йыллар охугъан адамгъа уьйретип болмай. Эшитгенмисиз бола деп? Болмай. Охумаса алим болуп боламы? Болмай, къардашлар. Аз замангъа охуп, тюнегюн бириси гуглну да ачып, эки затгъа тынглап, сен къадимге эришип болмайсан сен. Сагъа англатып да болмай ону. Биринчи зат, биз утдурабыз. Не то что биз, имам Шафии айтгъан: «Мен бир заманда къоркъмагъанман, бир заманда мен утдурмагъанман алим адамгъа, утдургъанман жагьил адамгъа». Неге? Мен огъар англатып да болмайман, шу гьадисни шулай маънада мен огъар англатып да болмайман. О айта, Пайхаммар айтгъан. Я, соравлар бар, къардашлар. Да, нет деп сен ону болмайсан айтып. Неге? Огъар англатма тарыкъ. О сюе сенден нет. Магъа да или нет дей. Я, англатма сюесен, гетди. Олай болмай, къардашлар. Ал эсге гьакъыл къайда? Аз сама вопросун чечеген, о ягъын, бу ягъын чечеген зат болмаса, къардашлар, олай зат болуп болмай. Болуп болмай олай зат. Къардашлар, бизин Шафии мазгьаб, то есть мазгьабланы бизге англата. Сонг англата бизге акъида. Акъида не затдыр? Бизин ислам динни кюрчюсю. Бизин динибизни, бизин иманыбызны маданы, кюрчюсю. Сени акъиданг ёкъ буса, битди. Сени намазынгдан да, сени башгъа затларынгдан да не пайда онда? Кюрчюнг салып балчыкъдан, уьстюн бетон этген учун не пайда? Тангала ава чы онча сув болса. Шону бизге, къардашлар, акъиданы бизге англатгъан Абу Муса Ашъари. Бир имам. Экинчиси, Мугьаммад бин Мугьаммад бин Магьмуд ал-Матуриди. Булар да, къардашлар, къачан тувгъан десегиз, 260-нчы йыл, Пайхаммар макътагъан, 300-ге ерли макътагъан чы. 260-нчы йыл тувгъан, Абу Муса да, Матуриди де, бу да тувгъан, къардашлар. Тувгъан йылына шеклик бар, муна 330-нчу йыл гечинген. Бу да 200 неченчи йылы тувгъан адам бу да, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан булар сыйлымы? 14 век, 1400 йыл этген адам, бугюн бу сагьат мен, сен сыйлымы? Болуп болмай. Просто ойлашып къойсагъыз, бирге бирни къошса нечик болур? Эки болур. Шончакъы да рагьат дарслар, къардашлар. Шончакъы да рагьат масъалалар бар. Биз оьзюн хоткъап, олай тюгюл, бу хоткъайсан, я амалсыз, олай тюгюл. Сонг гелейик, къардашлар, бизин лап да бек аврувлу ерге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманындан берли де, хилаф, гьали дёрт мазгьаб деген зат, значит, бу мазгьаб бираз булай айтгъан, бириси булай айтгъан, бириси булай айтгъан. Общий уллу затларда барысы да булар теппе-тенг. Бир алышмагъан. Просто сюннет затларда бир зат сюннет деген, бириси карагьат деген, бир аз-маз масъалаларда буланы хилаф чыкъгъан. Сен оюнга гелме бола. Пайхаммар бир, Аллагь бир, бир гелген гьукму, гьадис бар да бир. А неге бу башгъача англай, неге бу башгъача, неге бу? Пайхаммар заманында да англагъан шолай, къардашлар. Неге? Олар да малайиклер тюгюл чю олар. Олар асгьабалар, олар сизин, бизин йимик инсанлар, гьакъылы да бар, гьавасы да бар, гьакъ инсанлар о. Нечикдир о? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир асгьабаланы, 20-30 асгьабаны Бану Къурайзат деп айтагъан бир ерге йибере. Айта Пайхаммар алейгьиссалам, ёлда барагъан заманда шонда сизге чапгъын этип къойма бола, ну, бир опасный ер, вёрегиз, тюш намазыгъызны ёлда этмессиз дей, етишгенде экинни намазын бирче этерсиз онда дей. Муна 30 адам, масала айтаман. Кёп болма бола, аз болма да бола. Гете шулар пайхаммарны, бир пайхаммар, къара, айта тура, асгьабалар гетди булар, алейгьиссалату вассалам. Ёлда етишген заманда пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан ерде къараса, ёкъ опасность. Бирев де ёкъ, гьей, гьув де ёкъ, бирев де ёкъ. Бу яртысы айта: «Э, давай къылайыкъ тюш намазны», – дей. Къалгъан: «Нет, бизге пайхаммар алейгьиссалам ерине-ерине айтгъан эди». Я булар айта: «Я бизге олай деп айтгъан эди, муну опасности бар экенге. Муну опасности ёкъ буса, неге этмейик, этип къояйыкъ», – дей. Шулар, къара, этейик, этмейик, этейик. Артда не бола? Бир яртысы эте шонда тюш намазны, неге, опасности ёкъ. Бир яртысы ерине баргъанда эте. Хилаф тюшдю чю, эришив болду чу, ну, хилаф. Геле булар пайхаммар алейгьиссалам къырыйына, алейгьиссалату вассалам, айта: «Шулай, шулай болду». Бу айта: «Молодцы, молодецсиз. Ёлда къылгъанлар, ерине етишгенлер, молодцы». Къара, бир гьадисни эки тюрлю англадымы? Пайхаммар къойдуму? Къойду. Шо замандан берли гелген. Бугюн бу сагьатда сиз башыгъызны къыздырмагъыз. Башыгъызны инжитмегиз сиз тюрлю масъалагъа гелип зат этип. Гьар кимни, къардашлар, бар оьзюню заты, кюю. Гелейик, къардашлар. Нечик ойлашасыз? Шу бу сагьат биз охуп турагъан Къуран. Къуран бар чы. Шо шулай къачан язылгъан? Шу бу сагьат биз охуйгъан кепде точкаларындан, неси-песинден къачан язылгъан? Булай алгъан заманда о да бидъа. Гелейик бидъа деп айтагъан сёзге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында, гьали мунда ёкъму сизде межитде шу гьаракасыз? Къайгъы гёрген эми. Ёкъ мунда. Гьали къарасагъыз, арапчаны билегенлер, просто не гьаракалар ёкъ, а, и, у, бириси де ёкъ, ташдидлер де ёкъ, не точкалар да ёкъ. Шолай гелген пайхаммар заманында. Точкалар салып, гьаракалар салып, къардашлар, пайхаммардан сонг бир 60 йыллар гетген сонг салгъан шоланы. Эгер биз айтамсакъ, любой бидъа жагьаннам агьлю деймисен, къардаш, Къурангъа 50-60-нчы йылдан сонг салынгъан о гьаракалар. О да пайхаммар заманында ёкъ эди о да. Бу бир. Экинчиси, пайхаммар алейгьиссалату вассалам гечине, гечингенден сонг Ямамат деген ерде къарилени, гьафизлени оьлтюрген шонда. Абубакар Сыддыкъ халифа заманында гелип токътап тура, Умар асгьаба да бар къырыйында, гелип айта: «Ямаматда къарилени, гьафизлени оьлтюрюп къойду», – дей. Умар асгьаба айта, шу Аллагь юрегине сала муну, айта: «Абубакар Сыддыкъ, Абубакар, – дей, радияллагьу ангь, – биз Къуранны жыймасакъ, шулай дагъы да, дагъы да ерде оьлтюрсе, Къуран зат болма бола, ну, тас болма бола. Биз шону жыяйыкъ», – дей. «Айрыча шулай жыяйыкъ», – дей. Абубакар не айта, радияллагьу ангьу? Айта: «Э, оьре, оьре, оьре. Пайхаммар этмеген затны сен магъа эт деймисен?» «Э, этмеймен», – дей, къара. Гьали биз любой бидъаны жагьаннем агьлю десек, жагьиллер, сиз прямой жагьаннемге гетегенлер болуп къалма боласыз. Азан Аллагь. Бу айта: «Нет, бажарылмай». Умар айт, Абубакар, Умар айт, Абубакар. Экиси айта, айта, айта туруп, Абубакар Сыддыкъ айта: «Мени юрегиме шо гирди», – дей. «Да, Къуранны биз жыйма тарыкъбыз деп, шо юрегим мени ачылды», – дей. Гьа, экев уже пайхаммар заманында этмеген затны этме токъташып тура. Ла кимлердир олар да? Абубакар Сыддыкъ, Умар асгьаба, радияллагьу ангьум. Экиси де. Гьа, буланы ким язма тарыкъ? Зайд бин Сабит деп пайхаммарны вагьюсун язагъан писири болгъан. Гьа? Писир, язывчусу болгъан. Геле булар экиси де, айта: «Ола, Зайд, сен Къуранны уже гёчюрмесенг ярамай», – дей. Бу айта: «Я, ярай затмы, – дей. – Не зат сёйлейсиз экигиз де, – дей. – Пайхаммар этмеген затны сиз магъа этдирме сюемисиз?» – деп къайнаша булар. Къара. Эте турам бидъаны. Шону учун, къардашлар, бидъа деген учун, ярайгъан бидъа сен ёкъ деймисен, къардаш, буланы сен магъа англат, алайса, булар нечикдир алайса? Сен эсе муна бу бидъа тюгюлмю алайса? Нечик англама тарыкъ муну? Абубакар Сыддыкъ да, Умар асгьаба да экиси де айта, айта, о айта, бу айта, бу айта. Зайд бин Сабит айта: «Мени юрегим ачылды, – дей, – да, бисмиллагь, язма тарыкъ», – деп. Къара булагъа. Айтгъан: «Сиз магъа, – дей, – шу тавну шунда гёчюр деп айтгъан бусагъыз, рагьат болажакъ эди. Сиз магъа айтагъан зат, гьали бек къыйын затны магъа салдыгъыз. Ну, сиз айтагъан зат тюз», – деп язма башлай, къара. Булар уьчюсю де бидъа деп сёйлей туруп. Гелейик бир дагъы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында экев бола, уьчев бола таравигь намазланы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къоркъуп, бар халкъ бирче къылагъан болса, борч бола деп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам экинчи, уьчюнчю гюнлер чыкъмай къала. Гьар ким таравигь намазны бириси онда къыла, бириси мунда къыла. Пайхаммар алейгьиссалам гечине. Пайхаммар заманында булай таравигь намаз бизин йимик къылынмагъан, къардашлар. Гьа? Пайхаммар зат этмеген зат бидъаны яраймы бугюн этмеге? Умар асгьаб айта, Умар асгьаб межитге гирдим дей. Ба, о ерде Рамазан айда. О ерде эки-уьчев бар таравигь эте. Бу ерде эки-уьчев бар, бу ерде эки-уьчев бар. Умар асгьабгъа къарап, я дин, я о бириси о ерде бир къыйышмай шо. Бу айтам, мен яхшы гёремен дей, барыгъыз да жыйылып шу бугюн бу сагьат этеген дейим, таравигь этгенни сюемен дей. Гьа? Эте, бир арив къарай, ва, ислам дин бирче, бары да, ай, машаллагь. Оьзю айта, зат, Умар асгьаба, «Ниъмал бидъату гьазигьи». Нече де яхшы бидъа дей. Бидъа деген сёзню Умар асгьаба къоллай тура, эй къардашлар, инишкалар. Любой бидъа жагьаннем деймсегиз, Умар асгьабаны къайда бересиз сиз? «Ниъмал бидъату гьазигьи» деп, нече де яхшы бидъа. Пайхаммар этмесе де, значит, пайхаммар бугъар къаршы тюгюл деген затны къолламагъа, этмеге ярай. Сиз эгер, къардашлар, ислам динни, муна эсиме геле, Гьюсейин гьажи де, башгъа имамлар да, муна барысы да, гьар жума гюн биз айтабыз: «Эй, йиберигиз яшларыгъызны, эй, йиберигиз, алимлер этигиз, яшларыгъызны алимлер этигиз». Айтсанг айт, 10 000 адам яшай, шонда 10 адам гьарамбалыкъгъа чыгъа охугъанлар. Но охумайлы алим болгъанлар 100 сама бар. Эй, инишкалар, охумай туруп алим болмай. Сиз шолай гетсегиз, адашажакъсыз. Сиз де адашасыз, сизин бирче башгъалар да адаша. Болмай олай зат. Бугюн бу сагьат мазгьаб тарыкъ тюгюл деп айтагъан адам просто бар чы, дюньяда бажарылмай, о мен, нечик айтайым, мысли вслух деп айта чы. Просто бажарыламса, шо шариат бар чы, бугюн бу сагьат бизге имамлар язгъан рагьатлыкъ. Шоланы барын да ябып, шоланы барын да ябып, шо бугюн мазгьаб тарыкъ тюгюл дегенлеге къоюп къаражакъ эдим мен Къуранны да, гьадисни де, этигиз сана бир масъала. Шолар бар чы, патан-пурх этип динни, бир затны бир затгъа къошуп, бириси бирисин англамай, бириси бирисине къаршы гелип, просто бар чы, каш этип къоюжакъ эди, каш. Я биз бар чы, альгьамдулиллагь деп, биз альгьамдулиллагь деп, бизге халкъ шо затны барын да чечип, просто магь. Бугюн бу сагьат биз йылларына охуйбуз, шо бир имамны мазгьабын чечип болмай, гьали охуйбуз, дагъы да охуйбуз, ону да англамайбыз. Биз гьали дёрт де мазгьабны салайыкъ, шунда дёрт де китапны. Я, къайсы пут этесен чи, башынг гете о. Шону учун айтам, имамлар бир мазгьабны тутмакъ артыкъ дей. Башгъа мазгьабгъа чыкъма ярай деймсегиз, ярай. Олагъа да салгъан шартлар бар. Оланы да бар оьзюню шартлары. Шоланы юрютюп чыкъма ярай башгъа мазгьаблагъа да. Амма дюньяны алимлери бары да токъташа, бир мазгьабны адам юрютсе, шондан саламатлыкъ, яхшы зат ёкъдур деп токъташдыра. Бугюн бу сагьат шо мазгьаб тарыкъ тюгюл деп айтагъанлар, къарасагъыз, оьзлени имамлары бар. Мен айтаман, огъар имам Шафии булай айтгъан деп, о айта, аларны айтайым, айтайым, Ибну Таймия дей. Яда бир дагъы бириси Баз дей. Яда къайсыланы айтайым дагъы? Кёп бар чы олар. Усаймин бар. Къайсын бирисин айтайым, кёп бар олар. Булай алгъан заманда олар да гьадис юрютмей. Магъа айта, о, магъа айып эте, сен мазгьабны тутгъан деп, ай, амалсыз талайсыз. Мен чи имам Нававини тутгъанман, имам Субукини тутгъанман, имам Ибну Гьажарны тутгъанман, Аскъаланини. Сен кимни тутгъансан? Сен 100 йыл артдагъы, бириси 50 йыл артдагъы. Гьалиги адам, гьалиги адамда, пайхаммар макътагъан адамда бир болуп болмай. Сиз шуну англамаймысагъыз, бирге бирни къошса, беш бола дейсиз, значит, сен. Бугюн бу сагьат, къардашлар, шо адамланы бары да бар гьакъ биле. Бу сагьат сёйлесе, шо мазгьаб тутма тарыкъ тюгюллер деп айталар. Не айта? Бу гьадис дей, бу заиф гьадис дей. Тутма сюймей ону. Бу гьадис дей, бираз осал дей, муну тутма сюймей. Неге? Шу, масала айтайым, гьадисни 10 адам передавать этген буса, ичинде бираз гьакъылы аз адам бар буса, ну, памяти аз адам бар буса, шо заиф бола. Дюньяны яртысы айта, шо алимге адашгъан деп, шо алим артына тюше. Гьадисни бир къычыву бар деп, шинчеги о гьадисни тутма сюймей. Гьа? Бирев саялыгъа тутма сюймей. Миллион адам бу якъда, о, не адашгъан, не о затны гелтирди. Алимлер оланы гьакъындан айтмагъан зат ёкъ, шоланы артына тюшюп тура. Я сен онча да тазамысан, таза динни, только тазаны тутамысан, ну сен излей, бар чы, миллионлардан алимлер бар, не этесен къарышып? Аты да ёкъ, атын эшитсенг де, ярты дюнья сёге о адамны. Я не этесен артына тюшюп? Сиз оланы эшитгенсиз. Гьали мен сизге айтайым, бизге гелген, бизге динни алып гелген алимлени гьали бир-экилерин айтайым, чтоб сиз билсин учун. Кимлени артына тюшюп этесиз сиз динни? Алайыкъ Абу Гьанифаны. Абу Гьанифаны, къардашлар, гьакъындан айта, Ягья бин Маин айта, къардашлар, «Кана сикъатан». Муну йимик токъташгъан адам аз эди. Буланы макътай тура, къардашлар, Абу Гьанифаны. Ягья бин Саидин Къаттан айта: «Ла накзибу алаллагьи ма самиъна агьсана мин раъйи Аби Гьанифата ва ахазна би аксари акъвалигьи», – дей. Биз, дей, Аллагь учун деп ант эте, биз ялгъан айтмайбыз, дей. Биз, дей, шуну йимик, Абу Гьанифаны йимик тюз сёйлейген адам гёрмедик. Бары да сёзлерин биз шуну, шу бир-бирине къыйышдырып, къыйышдырып, къыйышдырып гелегенин гёрдюк. Кёбюсюн биз шоланы артына тюшдюк, дей, тутдукъ, дей, шоланы. Абдуллагь ибн Мубарак айта, къардашлар, эгер Абу Гьанифадан табаракъ Аллагь магъа кёмек этмеген эди буса, мен де, Абу Суфьян да айта, о кюйде, Саври айта, мен де оьзге халкъны йимик болажакъ эдим, дей, имам Абу Гьанифаны эгер кёмеклиги болмагъан эди буса. Имам Шафии айта, къардашлар, дюньягъа айтылгъан алим: «Ман арадал фикъгьа фагьува иялун ала Аби Гьанифа». Ким фикъгьи, шу англатыв, шу англамакъ бар чы, шо затны англама сюе буса, англай буса шону, значит, шу Абу Гьанифаны, ну, сюеген адам шо. Абдуллагь ибн Давуд айта, къардашлар, намазда тийишли бола бусурманлагъа Абу Гьанифагъа дуа этмеге, дей. Неге? Неге тюгюл эсе, «ли гьифзигьи ал фикъгьа». Шу бизге ислам динни таза алып гелген саялгъа бары да халкъ дуа этме тарыкъ, дей, Абу Гьанифагъа. Бу мен сизге айтагъан имамлар да, бу биринден бири уллу имамлар, дюньягъа айтылгъан уллу имамлар макътай тура. Гьали къарагъыз, сизин бугюн бу сагьат, инишкалар, тутгъан имамларыгъызны кимлер макътай? Дюньяны яртысы бугюн бу сагьатда сёге оланы. Бираз алгъа барсанг, олар да сёге ону, башгъа тюгюл. Неге тюгюл эсе, олагъа да къаршы чыгъа олар. Алайыкъ имам Маликни, къардашлар. Имам Малик, къардашлар, имамул гьижра. Гьижра, дарул гьижра. Шу ислам динни, вообще, пайхаммардан сонг гелген ирс бар чы, ислам дин ирс. Барына салгъан, ну, приписывает, къаплай имам Маликге. Барына къазангъан оьзюню заманындагъы имам дарул гьижра. Бу затны, Мадина затны гьижрагъа гелген чи да, гьижра этип мунда Мадинагъа. Шогъар сала шону. Имам Шафии айта: «Иза жаал гьадису фа Маликун ан-нажма». Гьадис гьакъындан сёйлей буса, имам Малик шо ерде юлдуз. Бу халкъ гьадис гьакъындан сёйлей буса, имам Малик шо ерде юлдуз, дей. Шолай оьрде халкъдан эсе. Ким гьадисни сюе буса, шо адам имам Маликге агьлу, дей. Бу имам Маликни сюе олар, дей. Имам Бухари гелтире, къардашлар. Имам Бухари айта тура, оценка бере тура. Сизин оценкагъызгъа къара, имам Бухари берген оценкагъа къара. Имам Бухари айта: «Асаххул асаниди Малик ан Нафи ан Ибн Умара». Оьзю имам Бухари ичинде язгъан гьадислени айта тура, гьадислени. Шу мени гьадислеримден инг де токъташгъанларында, лап инг де токъташгъаны, лап токъташгъаны Ибн Умардан, Нафиъден, Маликден гелген. Шуланы йимик бек токъташгъан мени гьадисим ёкъ, дей имам Бухари. Имам Бухари беш сала тура имам Маликге, имам Малик артына тюшгенлер де, бугюн сен амалсыз эки салмайлы десенг имам Маликге. Яда буса ону мазгьабын ушатмайсан, сайки масъала. Къыйышмай, болмай, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси де бар бу имам Маликни гьакъындан айтгъан. Бу имам Маликни гьакъындан айтгъанны сонг билген олар. Неге? Имам, шу гьадис, къардашлар, дагъы адамгъа гелип болмай, дей. Неге? Имам Маликни йимик дагъы адам ёкъ. Шу пайхаммар гьадиси именно шогъар геле деп токъташды дюнья. Мен бир ан къысгъа этемен, бираз ялкъмай гетейин саялгъа. Сонг, алай, къардашлар, имам Шафиини гьакъындан, къардашлар. Имам Шафиини гьакъындан, имам Шафиини макътай туруп, Ибну Касир, тафсир этген адам, Къурангъа тафсир этген адам яза, имам Шафии, къардашы, Къуранны гёнгюнден билген 7 йылдан. Муватта имам Маликни гьадис китабын 10 йылдан уьйрене. 10 йыл, 15 йыл яда 20 йыл деп де бар, къардашлар. Муфти болуп Маккада чыгъарагъан адам. Фатва береген адам. Имам Шафии къара, дюнья макътайгъан, бугюн къара, сен ону мазгьабын ушатмайгъан. Имам Шафиини гьакъындан Убайдат айта, къардашлар: «Ма раайту афсагьа ва ла аъкъала ва ла авраа мина Шафии». Ону йимик фасигь адамны, ону йимик гьакъылгъа толу адамны, ону йимик Аллагьдан къоркъагъан адамны, мен Шафиини йимик адамны мен гёрмедим. Имам Агьмад, къардашлар, макътай тура. Имам Агьмад, къардашлар, айта, биз дей гьадисни насихин, къайсы мансух, къайсы артда къалгъан, къайсы бек гючлюню, биз оланы бир зат да англамай эдик дей. Имам Шафии гелип англатмаса, биз оланы англамай эдик дей. Гьадисни чечип айта, уллу имамлар англатгъан, амалсыз талайсыз бугюн сен имам Шафииге сёз тапма къарайсан, имам Агьмадгъа сёз тапма къарайсан, бир де Маликни мазгьабын тутма сюймейсен. Шо кюйде, къардашлар, имам Агьмадны гьакъындан да имам Шафии айта, мен Иракъдан гетеген заманда гетдим дей. Мен гетеген заманда шу имам Агьмадны йимик адамны, сыйлы адамны, бек билеген адамны, Аллагьдан къоркъгъан адамны мен гёрмедим дей. Имам Шафии макътай тура имам Агьмадны. Къардашлар, адам бир адам макътай буса, значит, о да бир уллу адам буса, о адам ону даражасын билегенге макътай, къардашлар. Гелейик. Гьали гелмей. Мунда.